Senina ras turang, sikataken bujur man Dibata, si enggo naruhken kita seh ku bas wari si pudi enda. Enggo melala kata Dibata si ibegi ras si orati ras-ras guna gegehta i bas mentasi segenap tahun 2021 enda. Janah i bas wari enda, maka ibabai kita ku bas sada tema kerna rencana Dibata mehuli. Arah kebaktinta berngi enda, mbabai kita maka kita kepe terjeng erban sura-sura ntah pe perencanan i bas geluhta, tapi si erban keputusen e me Dibata jine. Uga kita ngidah kai si iban Dibata mehuli, amin gia i bas sada dampar la sura-sura ntah pe perencananta. Mari ras-ras kita mengketi kebaktin enda, gelah iterangi kata Dibata kerina perukuren ras kegeluhenta. Si mengketi kebaktinta alu dem ketutusen ate, janah man bandu pendeta kami, i bas wari enda itaruhken kami kam i bas pertoton. Mari ras kita ertoto. O Bapa kami si ni Surga, i bas wari enda Tuhan, ipenangki kami toto kami man bandu. I bas kami benai kebaktin enda Bapa, mindo kami kesandu si badia nampati kami, ras pe Tuhan, Kam serta i bas kami tetap njagai kebadian i bas kebaktin enda, i bas kami benaken seh kari kegenna Tuhan. Itaruhken kami pendeta kami, ngalana Kam Tuhan, kai atendu, kan katandu isehkenndu man perpulungen kami i bas wari enda. I bas Yesus kami ertoto. Amin. Mari ras kita kerina sipuji Tuhan. I bas kerina kiniulinna sisehken man baNa, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 354, siendeken ayat 1. I bas gelar Dibata Bapa si nempa doni ras kerina isina. I bas gelar AnakNa Jesus Kristus si jadi penebus man manusia perdosa. I bas gelar Kesah Si Badia, ulu gegeh man kalak si erkiniteken. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa nari, i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kam kerina gelah. Amin. Manusia ersura-sura, tapi Dibata kap si erbahan keputusenna, Kuan-kuan 16 ayat 1. Sanga kita tedis, siendeken ende-endenta nomor 374 ayat 1, 374 ayat 1. tuturken wari-wari. Kai si jadi genduari, mbarenda langa pernah turah i bas ukurta. Arah pengalaman geluhta, mabai kita ku bas sada pengakun, maka Dibata nge kepe si erdolat i bas kegeluhen enda. Banci melala ndube enggo rencananta i bas jabu, bage pe i bas gerejanta, tapi kepeken Dibata si empuna keputusen. E maka ngaku me kita wari-warinta ras kegeluhenta tuhu Dibata nge si empuna ras netapkenca. Uga kita arah kesampaten enda reh bancina teridah ras tergejap kuasa Dibata erdahin arah kerina kegeluhenta. Rende kita i bas Endenta nomor 339 ayat 3 si neken. Mari siakuken dosanta. Tuhu enggo megati cakapken kami si la ieteh kami. Tuhu Tuhan enggo megati melebesa cara kami rutur ras perbahanen kami. Siakap kami nteguh gelgel kepeken bagi rumah i babo kersik kepe ngenca. Si niakap kami paguk labo kepe tahan jadi gelemen kegeluhen kami. Alemi kami, Tuhan, dikune kami megati kurang mindo kepentarenndu. Alemi kami, Tuhan, dikune melebesa kami ngaturken wari-wari kami. Ajari kami kuari si reh, gelah reh terukna ukur kami ngaturken wari-wari kami, i teruh perkuah ate ras liasndu. Amin. Siumputi alu ngendeken ende-endenta nomor 377 ayat 1, 377 ayat 1. Mari ras kita tedis, gelah sialoken perita pengalemi dosa. Megah iakap Tuhan adi gejap maka labo kai pe kita i adepenNa. E maka man kalak si nggit ernalem tuhu-tuhu ku bas kuasa ras kedolaten Dibata, seh me kata enda man bana. Rencanangku e me mereken wari si pepagi bagi si iarapkenndu. Amin. Sialoi alu ende-endenta nomor 381 ayat 3, 381 ayat 3. Erkiteken pengogen Kata Dibata si pemena iogeken kekelengenta. Masuk kita ku ngoge Kata Dibata, dibuat dari Kitab Roma 8 ayat 28 sampai 30. Sieteh maka i bas kai pe Dibata ndain guna kiniulin man kalak si erkeleng ate man baNa. E me kalak si enggo ipilih Dibata arah sura-suraNa. Kalak si enggo itandai Dibata arah lebe nai, enggo itetapkenNa gelah bali ras tempas AnakNa Jesus Kristus. Gelah Anak e jadi sintua i tengah-tengah seninana si nterem. E maka enggo ipilih Dibata kalak si enggo itetapkenNa e, kalak si enggo ipilihNa e enggo iperembakNa ras diriNa, janah kalak si enggo iperembakNa ras diriNa e enggo ipermuliakenNa. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si ndalankenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Mari ras kita ertoto. Toto kita. I bas paksa genduari enda ka, o Bapa si ni Surga, reh kami ku adep-adepenNdu mpermuliaken Kam. Arah kebaktin Pekan Penatalayanen si iaturken Kam arah gerejaNdu, kami enggo seh i bas wari si pepituken. Anem gia la kami pulung jumpa pedempak ayo ras as. I bas dabu kami nari kami sekalak-sekalak, Bapa. Tapi nehenlah pusuh kami ersada kerina guna mpermuliaken Kam. Ras sangap si kerjaken kami anem gia enda ipersembahken kami man baNdu, aloken kami kap si kerjaken kami pasu-pasuNdu. Dingen kentisik kami banci ndengkehken Kam arah renungen kami i bas Pustaka Si Badia nari. Bapa, sampat kami alu KesahNdu si Badia, gelah ngasup ngidah ras ngaloken kebenaran kataNdu, namakenca ku pusuh, ras makekenca segedang-gedang geluh kami. Alu bage Bapa, sebagai teman-teman ni Dibata, teman-teman aron ni Kristus, kami ngasup ngangkaisa maka lit rancangen si mehuli kal si ikapken Kam, anem si kuga pana gia perdalinen kegeluhen kami. Mari pedauh Kam perukuren kami si langan ateNdu ras kerina si nganggu kami, dingen ngerana dage Kam, sebab kami kerina enggo sikap megikenca. I bas Kristus kami ngadap, aloken pertoton kami enda. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, Kata Dibata si jadi renungenta i bas wari perpudi kita arah Pekan Penatalayanen pagi si lakoken lakon persadan si badia, sebagai umputen invokasio ras ogenta ndai, ibuat i bas kitab Nabi Jeremia, bindu 29, ayat 11 seh 14. Jeremia 29 ayat 11 seh 14, bagenda kap isurat. Aku ngenca meteh sura-surangKu nandangi kam. E me gelah kam senang, labo gelah cilaka. RencanangKu e me mereken wari si pagi bagi si iarapkenndu. I je erlebuh me kam kempak Aku. Reh kam ndahi Aku dingen ertoto, janah Kualoi kam. Idaramindu Aku, janah jumpaindu Aku, erkiteken alu bulat ukurndu idaramindu Aku. Tuhu katangKu, ijumpaindu me Aku, dingen Kubaba me kam mulih i bas pembuangen nari. Kupepulung me kam i bas kerina negeri dingen i bas kerina ingan nari, i je kam enggo Kukerapken. Jenari Kubaba me kam mulih ku negerindu, i je nari kam ibuang. Aku Tuhan kap si enggo melasken kata enda. Enda me kata ndai, rencana Dibata si mehuli. Mejuah-juah, salom, salam sehat man banta kerina senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Enggo tangkas man banta i bas pekan penatalayanenta enda, maka kita enda teman-teman Dibata. Teman-teman Dibata si ngaloken pemerena si luar biasa, e me generasinta, E maka la banci lang situriken seh man bana kerna perbahanen Dibata, ras iajari kita guna menyikapi paksa-paksa si payo, jenari ibere ka kepentaren man banta ngaturken kerina si perluken kita i bas geluhta. Tapi mungkin seh ku bas paksa genduari enda, anem bage gia kecibalta, banci lit permamang-mamangna ateta genduari. Engkai? Pergumulenta cukup luar biasa tetap sehubungen ras virus corona. Anem gia enggo lit vaksinasi si paksana berjalan. Anem gia lit ka diskusi-diskusi si cukup alot, tapi kita lebe kal sitik man Tuhan, alu ernalem man Dibata, sialoken kepentaren, alu kepentaren sisikapi keadaan enda. Adi motivasi palasna pe guna kesehatan jelma kerina, ras ilakoken si ertanggung jawab, PR-ta kuakap mendukung program si enggo iban pemerintahta guna kesehatenta ras-ras. Tapi nimai si dung kerina, kita tetap berada pada pergumulan virus corona. Sehubungen ras si e la denga ka kepiceten keguluten ukur. Baru lit ka ndabuh pesawat, langa 4 menit pe terbang enggo ndabuh. Jenari sibegi linur, gempa di Sulawesi cukup dahsyat yang membuat kerusakan yang cukup luar biasa. Bahkan banyak saudara-saudara kita yang meninggal dan kehilangan tempat tinggal, kantor pemerintah, rumah sakit, pe runtuh. Dan masih kita dengar lagi banjir di Kalimantan cukup luar biasa. Bisa satu-satu desa tenggelam, terendam oleh air. Sekitarta pe lit denga kegeluten-kegeluten ukurta. Deleng Sinabung langa denga terprediksi asa genduari. Imbas kebijakan protokol kesehatan si lakuken kita, perekonomian masih belum pulih kerinana. Kadang-kadang tentu nungkun ukurta, ada apa sih rancangan Tuhan? Ada apa sih sura-sura Dibata? Kok seperti ini? Bage kira-kira, anem gia igelari kita teman Dibata, ha, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Tapi i bas renungenta sekali enda, em si itangkap kita bahwa bas ogen ndai tangkas kal ikataken maka i bas kerinana Dibata erdahin guna kiniulin anak-anakNa. Sieteh maka i bas kai pe Dibata erdahin guna kiniulin man kalak si erkeleng ate man baNa. E maka kalak si enggo ipilih Dibata arah sura-suraNa. Ya, pasti saya tidak akan berani mengucap syukur atas adanya virus corona. Dan itu bukan doa kita, itu pergumulan kita. Tapi yang pasti, di pergumulan kita ini ternyata Tuhan punya rancangan yang baik. Usur isingetken kami, maka kita genduari berada pada adaptasi kebiasaan baru, new normal life. Sada si positif tentuna rukur kita mulihi, uga menyikapisa. Enggo silewati Natal-Natalta, tahun baru enggo silewati, kepeken ibaba kita ku bas sada situasi uga menyikapisa ibadah-ibadahta si selama enda mungkin enggo terlena kita dengan kebaktin dan perayaan yang wah. Tapi i bas pergumulenta enda, justru dalam kebersahajaan, kesederhanaan, dan menjalankan protokol kesehatan, kita menjalankan ibadah-ibadah dan perayaan Natal kita. Kami sebutkan, jangan-jangan justru inilah yang normal. Alu bage, sitangkap maka Dibata erdahin guna kiniulin kai pe. Terakhir, adi nderbih kita ngerana soal uga kita menyikapi kebutuhan hidupta. Ternyata virus corona juga mengantar kita menggali potensinta untuk melakukan aktivitas dalam ruang gerak yang terbatas, halamenta si cukup sempit. Ternyata bisa kepeken kita menghasilkan apa yang kita butuhkan. Cinacur, bayam, kangkung, banci kita rani kepe di pekarangan. Janah kita banci menjalin hubungan yang erat di keluarga ketika selama ini justru kadang ayah di mana, ibu di mana, anak-anak di mana. Tapi ketika dirumahkan, itu kita nikmati secara khusus bersama adi peta. Secara julmit sederhana kita, uga kita memahami rancangan Tuhan, nah. Tapi labo saja si terjeng si kubelasken e, tapi justru jauh lebih mampu i bas kerembak ras Dibata kita ngangkaisa ada rancangan Tuhan yang indah. Aku ngatakensa, kenapa sih Tuhan gak dengan satu kata yang berkuasa, Dia stop corona hari ini? Bisa. Dengan satu kata yang berkuasa dari bibir-Nya Allah yang Maha Kuasa, bisa stop semua bencana yang ada. Tapi perukurenta, perukurenku, sementara rancangan Allah itu melampaui apa yang kita rancang-rancangkan bagi kita kuan-kuanen ndai, si bas invokasionta ndai kita merancang-rancang, Tuhan si nentukensa. Malah, singet kata pasu-pasu si bereken Dibata arah kemahenNa si ngatakensa maka, pasu-pasu si Kubereken man bandu e me si la terukuri manusia, melampaui batas pemikiran kita. Si kukataken ndai ngadi min corona, ngadi min bencana, perukurenta, perukur. Tapi Allah bekerja melampaui batas itu. Alu bage senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus, renungenta sekali enda naruhkensa kita gelah uga gia kecibal geluhta, la bene ukurta, tapi tetap kita tek maka Dibata punya rancangan yang lebih indah dari yang kita pikirkan. Janah e jaminen man banta sebab ipilihNa kita jadi anak-anakNa, nina Rasul Paulus. Malah ditempatkan kita bagaikan seperti itu ilustrasinya, Kristus me jadi anak sintua, kita senina-seninana, agi-agina kerina, ras enggo ipermuliaken pe i bas persadanta. Alu bage, sebagai orang kepemilikan Allah, kita tahu bahwa Dia tidak akan membinasakan kita. Sebagai anak-anak milik Tuhan, kita tahu pasti Tuhan merancang-rancang yang indah bas kegeluhenta. Tapi rikutken pengalaman kalak Israel, si i ja Jeremia ngataken kata si jadi nats khotbah renungenta sekali enda, senina ras sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Kuga kita ngendesken pengarapenta paguh erkiniteken nandangi Dibata, justru ketika realita kehidupan sama dengan umat Israel malah sedang berada di pembuangan. Paksa ngenanami kiniseran, tapi ngerana Dibata. Janah sope denga terdauhken nasa si e, ternyata senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus, dalam pergumulan-pergumulan itu, Israellah yang menjadi contoh konkret di sini. Ternyata dalam pergumulan itu ada juga orang-orang yang mengambil kesempatan tampil, yang disebut di sini adalah nabi-nabi palsu. Ngerana kai ia nina, "Lo banci ndekah kita i Babel enda, 2 tahun ngenca si ndekah me, anak Dibata kap ngenca kita," nina. Babana perukuren untuk mensugesti orang-orang gelah banci pengharapan man banta, tapi ternyata itu pengharapan yang semu. Itu hanya sugesti untuk menenangkan. Maka kita, labo si baba kita enda, ya, i bas Tuhan nggak ada corona, labo bage. I bas Tuhan nggak ada itu apa-apa, semua pergumulan. Dalam Tuhan selesai semua. La bage si empetken usur ngerana, senina sura. Karena itu hanya sebatas sugesti yang membius orang untuk terlena sesaat, tapi ketika sadar lagi dalam kehidupan, realita masih ada corona di samping kanan kiri kita, masih ada bencana yang harus kita hadapi. Labo si la realistis si jadi e, senina sura. Bage kepeken, e maka enda jadi catatan man banta, gelah alu nginget rencana Tuhan si mehuli, ula si reka-reka rancangan-rancangan si njulmit, sekalipun itu ditawarkan orang-orang tertentu. Melala saja lit, bas pergumulan e lit si rusur. Ya, kecedan ate, kepaten, adi nai-nai ndu isi kina kak du teman adi kita kepiceten, kepaten. E maka kalak si nampati tengah ngandung, enggo si ngandungi, si ngandungi kade-kadenta si mate ndai. Ue, ari andiko kal aku pe ceda kal ateku, ia bage kal mestang nai nina ka. Sampatina, tapi em siakap teman, em siakap teman, justru jeh-jehi. Ini ceritanya ada lagi juru kunci Gunung Singaung yang datang dalam kemelut yang kita hadapi ini. Senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Adi kita tek nandangi hal-hal si bage, itulah yang akan menjadi membius kita untuk tenang sesaat, tapi sadar lagi ada pergumulan, tenang sesaat, sadar lagi ada pergumulan, tenang sesaat. Bage la lit kestabilen i bas kegeluhenta, teneng i bas kegeluhen, tapi lit denga gia virus corona, lit denga gia pergumulenta. Tapi Allah yang kita sembah bagi renungenta si nderbih nari, Allah si tetap nderbih sendah seh rasa lalap, si tetap erkeleng ate. E maka, nandangi kalak Israel si ngenanami kiniseran desken kita genduari dalam pergumulan kita ini, Tuhan menjanjikan dalam rancangannya, ras bukaken rancangan e, "Uga pa pe reh nge Aku mulahi kam." Artinya Allah akan berkarya menyatakan rancangan yang indah, ntah uga e, sanga si ndai la terbayangken. La terbayangken kalak Israel banci mulih ku Jerusalem, sementara Babel si nenahken ia, Babel pe nike italuken kerajaan yang baru lagi, kerajaan Persia. Kerajaan Media, Persia. Ia pe erperang. Jaka banci ka ia, pelanduk apa, gajah ersepah, tah harimau ersepah ras singa, kai ka banci dalan naga pulah ka je si kitik-kitik. Mustahil itu. Tapi ternyata Tuhan punya rancangan yang indah. Adi sikut-ikut kali, ternyata kepeken Babel ditaklukkan oleh Persia. Dalam pikiran kita, jikalau ada bangsa yang lebih besar lagi menaklukkan musuh kita, sementara musuh kita tadi sudah takluk kita dibuatnya, akan lebih dahsyat lagi kesengsaraan. Tapi malah terbalik. Dibata justru make bangsa Persia, kelang-kelang Raja Kores, pepulihken e, jadi kai si padanken Tuhan ndai. Kubaba me kam mulih ku negeri i ja nari marenda kam Kubuangken. Kupepulung kam mulihi ku ja kam marenda Kukerapken. Janah i je reh me kam ku Aku. Ini gambaran itu. Gambaran yang kita idam-idamkan itu adalah ketika kita hidup dekat bersekutu dengan Tuhan, erlebuh kita man baNa, "Kualoi kam," nina Tuhan. "Tuhu, ilebuhndu me Aku," nina. "Ilebuhndu me Aku, Kualoi kam, Aku Dibatandu, kam bangsangKu. Dame malem ate si kerajangenNdu itu gelah rancanganKu." Lalu Tuhan tanda tangani dengan kalimat terakhir, "Aku Tuhan kap si enggo melasken kata enda." Adi sope si e, "Kupepulung me kam i bas kerina negeri, dingen i bas kerina ingan nari i ja kam Kukerapken, jenari Kubaba me kam mulih ku negeri i ja nari kam buang." Tanda tanganinya, "Aku Tuhan kap si enggo melasken kata enda." Alu bage senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Enggo dung pekan penatalayarenta sekali enda silakoken. Pagi bengket kita ku bas lakon persada si badia. Catat bahwa kita adalah sahabat-sahabat Allah. Sebagai sahabat-sahabat Allah, Tuhan tetap mengaruniakan generasi kita sebagai titipan yang mana kita harus bertanggung jawab untuk menyaksikan bagaimana kuasa kemuliaan Allah bas doni enda. Janah i je kita erlajar aduken anak-anakta, erlajar kerna paksa-paksa, ngaturken kerina keperlun nggeluh rikutken si ngena ate, la kita kekurangen. Hidup kita di tengah-tengah adat budaya sedemikian rupa, ras tek kita, di atas segalanya itu, Allah tetap merancangkan rancangan yang indah. E maka semangat kita, e maka tetap ateta, terusi tahun pelayanenta 2021 enda. Mari kita lihat rancangan itu yang Tuhan siapkan bagi kita. Bas doni enda, menaken genduari nari ka terusna seh pagi bas paksana kal ipetangkas Dibata alu serta apa menjadi rancangan yang indah itu. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si ialoken kami, si pingetken man kami maka, uga pa pe si mentasi kami, lit kepe rencanaNdu si terulin asa ngasup kami ukurisa. Tek kami, Bapa. Ajari kami tetap erpengarapen kerna si, gelah realita kegeluhen si mentasi kami la erbansa bene ukur kami, la erbansa kami putus asa, bingung. Tapi tetap ate kami paguh erkiniteken, reh paguhna pengarapen kami, Bapa, semangat kami nerusi kegeluhen enda, sebab Kam kap Dibata si tuhu-tuhu si njayam kami, ras merancang-rancangkan hal si mehuli ku bas kegeluhen kami. I bas Kristus Tuhan kami. Amin. Mari radu ras kita kerina tedis, siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i bas si Ula Nari, soh liang, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sanga pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluriken me i bas tengah nari, nangkih ku Surga, perkundulna kemun Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si mate. Aku tek man Kesah Si Badia, jalin sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinigeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam. Seh me paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata, si bereken si mehulina man banta tanda keleng atena si gejap i bas kegeluhenta. Palas kata Dibata i bas kita ngendesken persembahen enda e me i bas Kuan-kuan 88 ayat 21. Man kalak si ngkelengi Aku, Kubereken kebayaken melala, rumahna Kudungi alu erta-erta si meherga. Irta ngendesken persembahenta, mari radu ras kita rende bas ende-endenta 471, Remeng Ka Ukurku. Sitekseken pertoton persembahen syafaatta ibabai kekelengenta. Mari, persada ukurta, ertoto kita. Dibata si ringan i bas Kinirajan Surga, Bapa si isembah kami i bas gelar Yesus Kristus. Bujur ikataken kami, Tuhan, erkiteken seh genduari pengakap Tuhan lit i bas kegeluhen kami sekalak-sekalak. Bapa, i bas kesempatan enda pe ertoto kami kerna persembahen si enggo pepulung kami. BerkatiNdu, Tuhan, gelah persembahen enda banci ipakeken guna pelayanan-pelayanan i tengah gereja, sehingga i bas persembahen enda pe menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan saja. Bapa, kami juga ertoto kerna jabu-jabu di tengah jemaat GBKP Simpang Marindal, kerna bapa, nande, bage pe anak-anak. Berkatilah jabu-jabu enda, Tuhan. Berikan kesehatan, berikan rezeki, berikan kemudahan man kami si enggo erdahin, Tuhan si tetap mereken kepintaran sehingga kami banci ndungi pendahin kami alu mehuli. Bage pe man kami si ersekolah denga, Tuhan yang mereken kepintaran sehingga i bas sekolah kami banci idungi kami alu hasil si terbaik. Bage pe kai si sinisura-suraken kami, Tuhan, si mehuli, pasu-pasuNdu, Tuhan, gelah kai si nisuraken kami enda banci tercapai. Bage pe man perpulungen ntah pe jemaat si i bas paksa enda dalam keadaan sakit, si irawat i rumah ntah pe irawat i rumah sakit. Mari Bapa, Kamlah si merawat, Kamlah si menyembuhken perpulungen si sakit enda, Tuhan. Jamah perpulungenndu, Tuhan, gelah lampas malem, gelah kami pe banci ras-ras berkumpul guna muji ras muliakan gelarNdu, Tuhan. O Bapa, kami juga ertoto kerna kerina kegiatan-kegiatan si nilakuken tengah-tengah gereja kami, Tuhan. Berkati semua, Tuhan, gelah banci berjalan alu mehuli. Enda toto pertoton sapat kami, i bas gelar Yesus kami ertoto. Amin. Ya Bapa yang bertakhta di surga, ya Tuhan, Engkau melihat bangsa dan negara ini saat ini sangat sulit, ya Tuhan. Ya Tuhan, karena Engkau tahu, Engkau pasti tahu, negara dan bangsa ini telah melanda musibah yang begitu berat, ya Tuhan. Mulai dari COVID-19, musibah pesawat dan Sulawesi, ya Tuhan, di tangan-Mulah itu akan menjadi damai dan menjadi baik, ya Tuhan. Kami juga berdoa kepada jajaran-jajaran presiden, menteri, semua, tentara, polisi, ya Tuhan, bimbing mereka, berikan jalan terbaik buat mereka, apapun yang mereka diskusikan, apapun yang mereka rencanakan, itu campur tangan, ya Tuhan. Tuhan, posisi negara bangsa ini salah satunya ekonomi sulit, ya Tuhan. Semua kena dampak dalam musibah ini, ya Tuhan. Ya Tuhan, kami berdoa juga kepada-Mu, kepada seluruh rakyat Indonesia. Mohon diberikan kesabaran, diberikan kesehatan, diberikan rezeki, dan itu hanya di tangan-Mu, ya Tuhan. Inilah doa anak-Mu untuk bangsa dan negara, khususnya di Republik Indonesia ini, ya Tuhan. Haleluya. Amin. Mari ras kita tedis, sisehken perpadanenta man Dibata. Tuhan ngaturken wari-warinta, i bas tanNa kap keputusenna. Tetap kami patuh nandangi kerina pengaturenndu, kami, Tuhan. Tetlah maka kerina si mehuli jadi i bas rencana Dibata. Tek dingen tetap ukur kami nandangi pengaturkenndu kegeluhen kami kerina. Amin. Sipepaguhi persadanta ras padanta, rende kita i bas Endenta nomor 309 ayat 1, 309 ayat 1. Ertoto kita bagi niajari Tuhan Jesus, ninta dage ras-ras ertoto. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak man kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olamilah kami i bas si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Tek dingen ernalem tetap man Dibata, janah kerna si irencanaken Dibata me si mehulina i bas geluhta, guna jadi pergegeh aloken dage pasu-pasu i dur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siangayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Mari sikataken bujur man Tuhan. Ras kita ertoto. O Bapa kami si ni Surga, i bas wari enda Tuhan, penangkih kami, toto kami, ras kataken bujur kami man bandu Bapa. Bapa kami banci ndungi kebaktin kami enda Tuhan i bas wari si terakhir enda Bapa. Tapi Tuhan, tetap kami mindo man bandu, kerna katandu si enggo ibegiken kami, enda banci ipake kami Tuhan, ras banci pergunaken kami i bas kegeluhen kami. Ras pe Tuhan, tetap pasu-pasundu si man kami, ras pe perpulungenndu kerina. Semangat, sehat, i bas gelarndu saja Bapa. Bage pe Tuhan pendeta kami, si enggo nehken katandu, si mabai kebaktin enda Bapa, enda pe endesken kami man bandu, Kam tetap si mereken kesehatan man bana Bapa, ras pe Kam tetap si njaga ia Bapa, i bas kerina pedahinna, kerna nehken katandu Tuhan. Enda Bapa Tuhan kami, i bas Yesus Kam ertoto. Amin.